Dam maw Zomi? Tuni-in ah i Zo ngeina Khuado pawi muak dinga hong pai ka Zomipi a kuamah peuh, Tulsa khuasung pan ahi zongin ah, Kawlgam pan ahi zongin, India gam pan ahi zongin ah, hong paikhawm khempeuh tungah lungdam mahmah ing cih Zomi Innkuan kipawlna min tawh hong gen nuam ing. A masa in ah, tu sawng tenga hong nusia Pu Cin ahi zongin ah, i naunote gel hangin ah, amau zong hih ah i pawi ah hong ut mahmah ding hi mah leh, hong khial thei lo in ah hong nusia uh ahih manin ah, amaute nakpi takin ah phawk hang. Tua khit ciangin ah, a dah a kap khempeuh, amaute hong nusiat nang a dah a kap khempeuh i biak Pasian in ah hong hehnepsak tek ta hen. Tua khit ciangin ah, zanhal nitak a Tulsa khuapi ah Zomite tangthu ah a lamdang phial a lom, a lom a Tulsa khua sungah hong tung, hong teng dinga hong pai inn mimal 30te hangin zong lungdam mahmah hang. Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna min tawh lungdam takin hong muak hi ung. Tua khit ciangin ah, Zomi Innkuan hih banga a din theih nadingin ah, 2004 panin ah Zomi Innkuan a na phuankhia masa makai teng, hih tengah Pu Go Sawm Khupte zongin ah, Pu Khen Mangte, hih tengah Sia Ci Cinte mate, a vekpi in ah min hong zo lo zo kei ning in. No teng hangin ah no lampite na khung uh cin a, no khunsa lampite kitawn in ah, tuni ciangin ah hih ciang kitung hi. Zomi Innkuan khantohna mal khat mal nih na muh leh zong nong lungdampih ding uh teh cih tua no teng tungah lungdamna lianpi hong ko ing. Tua banah tua ko tam 2014 pan 2016 tuni ciang, den ciangin ah ka tam uh a bei ding hi ta hi. In tua tam sunga ka mapanpih, board member sunga ka mapanpih 21 teng khempeuh tungah zong lungdamna lianpi hong ko ing. No teng hanciamna hangin ah kei ginat lohnate no hong dal khuhsak in ah, hong liah khuhsak in ah, no teng hangin ah i kipawlna pen na lianpi tampi tak sem zo hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tua teng banah committee tuamtuam, genvai a kipan, genvai committee-te ahi zongin ah, sport-te ahi zongin ah, media-te ahi zongin ah, usher-te ahi zongin ah, security-te na hi zongin ah, na vekpi tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ing cih tua lungdam thu hong ko nuam ing. Tua khit ciangin ah Zomi Innkuan Oklahoma a kiphuatna a hang, khatna ah Zomite khat le khat kimel theihin kikholh tuah theih nading Pasian in thupha hong pia in ah Zomite Tulsa khua sungah pawlpi sung pan ahi zongin ah, nasepna pan ahi zongin ah, kum khat in ah i neih i pawite hang ahi zongin ah Zomite kikholh tuahna hoihtakin kinei thei hi, lungkimhuai mahmah hi. Tua bek tham lo in ah Tulsa khua sung bek zong hi lo in ah USA gam sungah kipawlna, Zomi Innkuan kipawlna, Zomi Innkuan USA nuai-ah Zomi Innkuan kipawlna mun 47 bang om in ah, tua teng zong nopna dahna a vai kipia khawm in ah, a diakin ah tu laitakin ah Zomi Innkuan USA genvai a cih pen Zomite sungah nakpi takin ah kiphattuampih i kizopna lian pen khat zong suak hi. Zomi Innkuan USA genvai in pen tu laitakin ah tuni ciangciang misi luang 26 kivui zo ta hi. Tua manin ah i ngimna tawh kisai in ah kimel theih bek hi loin kikhual a ki-it vauvau luang kiphamte hi hi. Tua ciangin ah USA gam sung bek hi loin ah i Zogam, i Kawlgam hamsatna tuamtuam, dongtuahna tuamtuamte ah Zomi Innkuan Oklahoma panin ah Zomi Innkuan USA dongah i hih theih zah in ah ei Kawl, ei USA gam sung bek hi loin ah i gam, Kawlgam lam ahi zongin, India gam lam ahi zongin ah cimawh dongtuakte ki-en khong loin hih theih zahzah in ah ki-uh hi cih zong tua teng zong gen nuam ing. Tua ciangin ah Zomi Innkuan Oklahoma kiphuatna a hang a nihna ah Zopau, Zolai, Zola, Zopuan a kipan Zo ngeina vante zangin kepcing theih nading ci-in ah, hih tawh i kisai in ah Tulsa khuasung lian a dingin ah lungkimhuai mahmah ci ni. Zopau lian a maw, i innkuan sungah Zopau a na tung masa, Zopau thei nai lote, Zopau thei nawn lote bang tu ciangin ah Zopau hong siam kik ta cih bang hi-in ah lungkimhuai mahmah. Tua ciangin ah i Zolaite zong sangkhak ciang, summer ciangin ah kisin, pawlpi tuamtuam pan kisin in ah, tua zong lungkimhuai. Ahi zongin ah a lunghihmawhhuai mahmah ka sak khat ah, i Zolaite i zun theih nadingin ah, tu laitakin ah social media mah tawh mi khempeuh in mi kimphial in i zat, i Facebook-te ah, i timeline-te ah lai i at ciangin ah, Manglaite, Kawllaite at se lo in ah, i Zolai mah tawh at ngiatngiat ni cih tua tuni in ah hih teng panin ah hong tangko nuam ing. Tua khit ciangin ah i Zopuante zong mi kim in ah sil thei ta ahih manin ah, kisil tek ahih manin lungdamhuai hi. I Zo ngeina vante zong i kipawlna in ah tu term sungin ah a kimin kinei phial ta a, a kimtakin ah mai term lamah neih lai dingin ah kihanciam ding hi. Tua khit ciangin ah Sina ah Zomite ni thupi nite bawlkhop theih nading ci hi-in ah, tua tengah zong tina kong cihsa mah bangin ah i Zomi nam nite, i Khuadote hih bangin ah bawlkhawm theih manin ah Zomi Innkuan Oklahoma a kiphotna i lunggulhnate lawhcing hi cih tua zong gen nuam ing. Tua ciangin ah Zomite nuntakzia a khantoh theih nading cih pen i nasep hahkat nading ahi zongin ah, i pilna hahkat nading ahi zongin ah, tuate mailamah i hih lai ding tampi tak om inteh. Tua hi-in ah, dena a tunga kong gen mah bangin ah, a khatna ah i kihuai theih nading i cihna ah, inn lama dena kong gen mah bangin ah, hih gam ate zong kihuai, tua ciangin ah Kawlgam lamte kihuai hi-in ah na kihanciam mahmah hi. Ahi zongin ah ka lunghihmawh khat ah, hamsapi taka i sum thalawhte pen cil thiamthiam a i zat ding kim lai-in ah, paam lam ah mah tawh innpi lam khawngah i va piak zel pen, sezai va lut zel pen, tua pen ka lunghihmawh mahmah hi. Tuate zong nang paite ka cih nai lo hangin ah, tuate hangin ah i sumte beisak het kei ni, inn lama om innpite en zaw ni cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah mapan khopna in a gualzawhna ahihna themkhat hong gen nuam ing. A beisa tuma kum 5 kum 6 lai-in ah USA gam sungah Zomite khat le khat luang kiphap nading lunggulh mahmahna ka nei hi. Tua tawh kisai-in ah Zomi Innkuan USA tungah 2013 ciangin ah ka gen ciangin ah makaite in zong hong thukimpih in ah, tua kipanin ah 2013 kum November kha kipan mithak, genvai mithak a san a kipat pen tuni ciangin ah genvai pawl lut mi 8000 val ta in ah, genvai tawh i luangpham pen dena kong gen mi 26 bang luang kipham ta hi. Tu kha mahmah zong genvai mithak a san kha ahih manin ah, no pawlpi ciat ah no genvai ta no kisem manin tua tengah na na pai ciat ta un. Amau na kithuza un la amau hong vai hong pih thei ding hi. Tua ciangin ah mai pankhopna gualzawhna khat ah a beisa nung kha kipat ci lamin ah a beisa tukum ci lamin ah Aon ah campaign kingah in ah, ahi zongin ah Kawl lai hong, lai khempeuh Kawl lai hong zat ciangin ah kilunghimawh mahmah hi. Nasem khempeuh ahi lo hangin ah lunghimawh makai khat le nih kipai kipai in ah HL ah kigen in ah, HL ten zong thupi cim khol lo in ah hong kici koih zel. A tawpna ciangin ah cih nading dang kithei lo in ah Aon ah nasem a lunghimawh lai makai tuamtuamte hanciamna tawh mihing 381 in ah letmat thu in ah lai tawh HL ah lai ka khiat uh ciangin ah, lai kikhak ciangin ah ei paipai kul lo in ah amau hong samin na lai uh tua kipanin hong bawlsak ding hi ung cih tua kamciam hong pia ahih manin ah, i pankhopna khat le nih gen kuakuau hi lo in ah, i pankhop manin ah i lawhcinna hi cih tua hong gen nuam ing. Mailam ah zong hih bang munte ah, pankhop nading munte ah makaite in hong zot leh lunghiang nei lo takin ah na mapang ciat ding hi hang cih tuni in ah tua teng gen nuam ing. Lungdam mahmah ei.